Willkomme bei Auto Review X, mega cool bisch wieder mit dabei. Hüt hemmer is ganz spezielles Thema. Is Auto wonschid num e-car isch, sondern e Legend. Is Gefühl un für viel Lüt e Traum uff vier Räder. Mir reed hüt ganz ausführlich über de 2027 Dodge Challenger. Mach's dir bequem, denn das wird lang, ehrlich un richtig tief in die Welt vo Muscle Cars ein, sobald mer de 2027 Dodge Challenger gseh, weiss mer sofort, das isch en Dodge. Die DNA vom klassisch Challenger isch voll da. Aber alles fühlt sich moderner, schärfer un no dominanter aa. Front isch breet, flach und aggressiv. Die neue LED Scheinwerfer mit ihrer markanti Lichtsignatur luege di richtig aa, fast so, als würd de Challenger siege: Gang mir lieber usm Weg. No der Haub isch no länger wird. Mit funktional Luftöffnige, wo nich num guet usgehend, sondern o wirklich für Kühlig un Performance sorgt. De Grill isch grösser, dunkler und sportlicher, un je nach Version mit verschiedenen Akzent usgstatt. Dodge het's geschafft, Tradition z'erhalte, aber trotzdem en frisch Look z'bringe, wo o i 2027 no brutal modern wirkt. Vo de Seit gese isch de Challenger e richtigs Kraftpaket. Breiti Schulter, massiv Kotflügel un die tiefe Linie mache klar, dass das Auto Power het, no bevor mer de Motor startet. Felge sind grösser werd, breiter, un je nach Ausstattung richtig aggressiv designt. Im Heck zeigt sich de Challenger emotional wie nie. Es durchgängigs LED Rücklicht, wo über de ganze Breite geht, erinnert a die Klassiker, aber mit modern Technik. D'Heckschürz isch sportlich mit Diffuserelemente und optional doppelti oder viertflüggi Auspuffalage. De Sound, wo de usuchunt, isch genau das, was mer vo em Muscle Car erwartet: tief, brutal und voll Charakter. Jetzt gehn mir in de Innenraum und da het sich extrem viel gemacht. De 2027 Dodge Challenger fühlt sich viel hochwertiger aa als früher. Alles isch fahrerorientiert. Du sitzisch tief, s'Lenkrad perfekt i de Hand und vor dir is voll digitales Cockpit, wo du komplett personalisiere chasch. Geschwindigkeit, Drehzahl, Performance Date, Navi, alles genau so, wie du's willsch. De zentrale Touchscreen isch gross, schnell und übersichtlich. S'Infotainmentsystem isch uff em neueste Stand, mit Apple CarPlay, Android Auto, Sprachsteuerig un Performance-Apps. Du chasch dini Beschleunigungsmess. Die Kräftealuge, s'Fahrverhalt analysiere un sogar Rundenzeit track, falls du mol uff d'Rennstrecki wetsch. De Sitz sind bequem, aber sportlich. Sie halt di perfekt i de Kurve, aber sind trotzdem comfortable gnug für längere Reise. Optional gibt's Premium Leder, Alcantara, Kontrastnäht und spezielle Performance Sitz für die, wo's no sportlicher wend. Hint het de Challenger überraschend viel Platz für es Coupe. Klar, es isch kei Familienauto, aber im Vergleich zu vielen anderen Sportautos isch er absolut alltagstauglich. De Kofferraum isch gross gnug für Einkauf, Reisetasche oder sogar es Weekendgepäck. Und jetzt chume mir zum Herz vom Auto, de Motor. Dodge weiss, dass de Name Challenger für Sound, Power und Emotion steht. Drum gibt's für de 2027 Challenger verschiedene Antriebskonzept. Modern Turbo-Benziner für Effizienz und Performance. Hybrid-Variante für besser Verbrauchswert und trotzdem brutal Power. Und natürlich leistungsstarke V8-Versione für die echte Fans. Dodge hat klar signalisiert, dass Muscle Car Gefühl nich verschwindet, sondern sich weiterentwickelt. Das stärkste Challenger beschleunigt i wenig Sekunde vo 0 auf 100. De Sound isch tief, aggressiv und unverkennbar. Jede Gasbewegung wird direkt umgesetzt, und du spürst Kraft in jeder Faser vom Körper. S Fahrwerk isch komplett neu entwickelt. Es isch stabiler, präziser und trotzdem komfortabler als früher. Mit e-Adaptive Dämpfer passt sich s Auto dem Fahrstil an. Egal ob entspanntes Cruisen oder sportliches Heizen, the Challenger fühlt sich immer passend an. I Lenkung isch direkter, s Feedback besser, und Treibranlage isch massiv. Grosse Bremsscheibe, stark Bremspedal und die perfekt Dosierbarkeit sorgt für Sicherheit auch bei hoher Geschwindigkeit. Mit verschiedenen Fahrmodi chascht de Charakter vom Auto komplett verändern. Eco, Normal, Sport, Track und spezielle Custom Modi sind dabei. Launch Control, Drift Mode und Performance Traction Control macht de Challenger auch für Enthusiasten extrem interessant. Trotz all der Power hat Dodge auch sei Sicherheit nut vergess. Moderne Assistenzsysteme wie Notbremsassistent, Spurhalteassistent, Totwinkelübergang, Adaptive Tempomat und 360 Grad Kamera sind selbstverständlich. Aber alles isch so abgestimmt, dass s Fahrgefühl echt bleibt und nicht steril wirkt. Die 2027 Dodge Challenger isch es Auto für Leut, wo Charakter suche. Für Leut, wo nich eifach mit'm Strom fahr wend. Er bringt Emotion, Sound und Persönlichkeit in e Zeit, wo viel Autos immer leiser und ähnlicher werd. Das da isch kei Kompromissauto, das isch e Statement. Am Schluss chan i säge: De 2027 Dodge Challenger zeigt, dass Muscle Cars no immer e Platz hond. Er verbindet Vergangenheit und Zukunft, rohe Kraft und moderne Technik, Alltag und Extrem. Wenn du es Auto suchst, wo di jedes Mal beim Start zum Lächeln bringt, denn isch das genau s Richtige. Wenn dir das Video gefallen hat, denn vergiss nich, es Like ze ge, abonnier Auto Review X und schreib i de Kommentar, was deine Meinung zum neue 2027 Dodge Challenger isch. Mir gsehn us im nächsten Video. Bis dann, pass auf di uff und bleib treu am echt Fahrgefühl.